Haphangni e-marketplace phiyokmano twiwi swrang salo kaisa panda songchajakha. Aro manjakha hasteni yakchu montri okra Jishnu Debbarma. Haphangni samung bwtangno teibo kaham khe khlainani bagwi e-market swnamna hwnwi yakchu montri sakha. Agartala ni Town Hall o swrang salo haphangni e-marketplace workshop no phiyogwi rikha hasteni yakchu montri okra Jishnu Debbarma. Hasteni rangthong tangnokni bwkhaktwi o workshop songchajakha. Pandao kok narwk thangthani yakchu montri okra sakha, haphangni samungno teibo kaham tei kwlai khlaina bagwino GEM swnamjakha. O kokrokno rwgwi yakchu montri okra GEM no twiwi bini khani kokrokno bo sakha. জেমটা হলো যে আমরা প্রকিউরমেন্টে স্বচ্ছতা নিয়ে আসতে পারি। সেটা প্রধানমন্ত্রী শ্রী নরেন্দ্র ভাই মোদীজি বারবার বলে জেম ইউজ করুন। সেটা এক কদম দেওয়া ডিজিটাইজেশনের উপরে। যেমন procurement, government procurement স্বচ্ছ হয়, সুন্দর হয়, কেলেঙ্কারি না হয়, এই জন্য আমরা বলেছি জেম দিয়ে করা। আগে একজন বলছিল অডিটের সুবিধা হয় জেম দিয়ে করলে, এবং আস্তে আস্তে আমরা মনে হয় জেমের দিকে যাচ্ছি। Samungno teibo kwlai khlaina bagwi haphangni sebok rok teibo saktharwi tei barja nahorwi samung khlaina nango hwnwi sakha yakchu montri okra Jishnu Debbarma. Kendroni haphang GEM no twiwi belai saktharwi samung khlaima bai oroni bejua rokno kaham kheno naikoljagwi tongo. কিন্তু আমাদের বিশেষভাবে আমরা গুরুত্ব দেই policy implementation to the last mile. তাই আমি বলছিলাম জেমে কুটির শিল্পগুলি যেমন ত্রিপুরার আরো সহজভাবে এই জেমে রেজিস্ট্রি করতে পারে, কোনো অসুবিধা থাকলে বলবেন, বললে আমরা এটা কথা বলতে পারি দিল্লিতে। কারণ this central government is a responsive government. আর যে গভর্নমেন্ট রেসপন্সিভ হয়, সেই গভর্নমেন্টই রেসপন্সিবল হয়। A responsive government is a responsible government. আর যে গভর্নমেন্ট কোনো কথাই শুনতে চায় না, কানে তুলো দিয়ে রাখে, সে কোনোদিন রেসপন্সিবল গভর্নমেন্ট হতে পারে না। আমরা রেসপন্সিভ বলে এতগুলি নতুন জিনিস শুরু করেছি, ই-টেন্ডার, জেম, ঠিক না? ফাইন্যান্সিয়াল কি বলে? GEM rokni bejua kwlaima rokno khorsawi yakchu montri okra sakha, haste haphang jephuru bo tiyar tongo bejua rokno thamokna bagwi. Bureau Report, Kokkhorang.